nga ai nu wa hpung masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Bethela buga hpung a hpung hte seng nna shana ra lam ni hpe online hku nna shana mat wa na re ai. Anhte nawku hpung a online mungga lamang ni hpe gaw shawoi na hte maren anhte dingyang matut galaw sa wa na re ai. Alu sumbu ni hpe mung anhte nawku program hte rau anhte bat shagu anhte sa ya ai lam matut galaw sa wa na re ai. Du na laban anhte ndai bat April shata 1 laban kaw gaw anhte Madu a lusha poi, poi daw nga na re ai, anhte lawk de, lawk li hkam hpungtau ni, lawk li hkam kanu ni, lawk li hkam kawa la ni, sagu na sa du, kunung hku de sa jaw ai lam nga na re ai, ngu hpe nu wa ni hpe tsun shana nngai law. Matut na, bat 3 ya shana de na, hkying 4 hta akyu hpyi hpawng ni, bat 6 ya jahpawt na akyu hpyi hpawng ni dingyang, anhte nga na re lam hpe tsun shana mayu ai. Matut na, ginhtawng jawng hte seng nna, ginhtawng jawng hpe anhte April shata 1, 5 kaw na anhte hpaw sa wa na hkyen da ga ai. Ginhtawng Jinghpaw laika sharin ai hpe April shata 1, 5, bat hpang 1 ya shani kaw na, May shata 15 ya nhtoi du hkra, dingyang anhte bat hpang 1 ya kaw na 5 ya shani, ndai lapran hta anhte dingyang sharin mat wa na re ai. Sharin ten gaw, jahpawt hkying 8 kaw na hkying 10, jahpawt daw rai na re ai. Shana maga daw hte music ndai madum sumpi ndai violin hte guitar sharin ai lam hpe, shana de hkying 4 kaw na hkying 5 chyen, lapran hta April shata 12 ya shani kaw na May shata 29 ya du hkra, dingyang sharin ai lam hpe anhte galaw sa wa na re ai. Matut na, ma shalet ni hte seng nna, du na shaning hta anhte ma shalet jawng n lu lung dat ai, jawng ma dingsa ni, dai ning jawng kaba de lung sa wa na ni hpe, ndai ginhtawng hpung jat ai lam galaw sa wa na re ai, kaji pang, kaba pang, pang lahkawng sharin na re ai. Ndai gaw, jawng ma dingsa ni hpe alak mi sharin ai lam re ai. Ndai hpe anhte April shata 1, 5 kaw na May shata 22 ya lapran hta galaw sa wa na, jahpawt daw pang lahkawng rai na re ai, jahpawt daw hkying 9 kaw na hkying 11 pang mi, shana daw de hkying 1 kaw na hkying 3 hta pang mi, hku na ndai shata lahkawng, i bat 6, ndai lapran hta anhte hpung jat ndai ginhtawng laman, ndai hpe ma shalet jawng ma ni hpe anhte sharin ya ai lam nga na re ai. Dai gaw anhte jawng ma dingsa ni lai wa sai shaning hta lung nna laning mi ham mat ai jawng ma ni na matu rai na re ai. Jawng ma nnan ni dai ning bai lung sa wa na ni gaw anhte asuya jawng hpaw ten, June shata kaw na anhte bai hpang sa wa na re lam, nu wa ni hpe tsun shana dat nngai law. Matut na, anhte mungdan a ngwipyaw simsa lam hte seng nna, tara rap ra ai mungdan byin tai wa lu na matu akyu hpyi ai lam hpe anhte bat hprang, bat 1 ya jahpawt kaw, hkying 7 kaw na anhte bat hpang 5 ya jahpawt hkying 7, ndai hta dingyang, bat 1 ya kaw na bat 5 ya dingyang galaw sa wa na re ai. Bat 6 ya jahpawt hta gaw anhte num komiti ni woi awn ai hte num ni a akyu hpyi ai lam woi awn sa wa na re ai. Laban shani hta gaw anhte hkring na re ai. Laban shani hta anhte laban nawku daw jau ai hpawng nga na re ai. Matut na ndai bat hta gaw anhte hkalup hkam ai lam nga na re ai. Ndai hkalup hkam ai ni, hpung masha ningnan ni hpe, anhte nawku htingnu hta alak mi poi daw jaw ai lam laban jahpawt hta nga na re ai. Nga mai anhte hpung masha ni gaw shawoi na hte maren anhte kun dinghku ni hta hkam la ai lam, anhte galaw sa wa na re lam, nu wa ni hpe shana dat ai. Matut na, du na bat, du na laban, April shata 11 ya laban jahpawt kaw na gaw anhte hpung jawng KG hte primary ma ni hpung jawng tinang gawk hte gawk garan nna sharin ai lam hpang sa wa na re ai. April shata gaw anhte primary, KG primary ni sharin hpang nna, May kaw na gaw anhte junior high ni matut nna dingyang sharin mat ai lam galaw sa wa na re ai, ngu na, hpung hte seng nna, ginhtawng jawng hte seng nna, shana ra lam ni hpe ndai hte mi shana dat nngai law. Ndai lapran hta anhte covid ana, anhte mung masa amyu myu a majaw, yak hkak hkrum wa ai, karum katum ra ai ni nga yang mung, anhte nawku program hta anhte phone number ni jaw da ai. Dai gaw anhte hkyak hkyak matut wa na, anhte hpung masha ni, anhte lapran, anhte yin hta, anhte yak hkak ai lam hpe, anhte rau re na, yak tim, pyaw tim, anhte rau re na, shada jawm karum hkrat ai hte, n-gun kyu hpyi ya ai hte, anhte matut na, ndai ladaw langa, ndai sin nga ai sinmak kata, ndai kata hta anhte rau re na, Karai Kasang hpe kamsham ai hte, anhte rau jawm, rau gun, rau hpai nna, anhte rau sha tawt lai sa wa ga, shakut sa wa ga, ngu na, ai hpung hte seng na shana ai lam ni hpe, dai hte mi shana dat ai law, chyeju kaba sai.